Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду. ХӀинца со хӀокху метте Элстинчара Суьйра коьрта олуш йолу хӀокху гу тӀе хьалаваьлла ву, хӀара метте ю. ХӀокху меттехь хӀара кӀентий кол ю-кх соьх кхетта. ХӀинца оцу шуна бовзуьйтур бу-кх ас. Хьан дийцал, хьан цӀе хӀун ю? Мухьаммад ю, Давлетмурзаев. Хьенан ву? Абдуллахи. Давлетмурзаев Абдуллахи ву вуй? Мухьаммад ву хьо вуй? ХӀай, ма дика кӀентий ду шу. Алал, хьо вовзийтал ахь? Арсан Алабаев Нури. Дика алал, ца хези. Арсан. Арсан ву хьо вуй? Хьенан ву хьо? Изнаури. Алабаев Изнаурниг ву вуй? Хьажал хьо. ТӀаккха хьо вовзийтал? Хасанбаев Идриси. Мухьаммад ву. Мухьаммад вуй? Хьо мила ву? Хасанбаев Идриси. Муса. А, ши ваша ву-кх? Вуй? Дика ши кӀант ву. Со Расул ву, Газиев Хьамзати. Хьажал хьо, Газиев Хьамзат кӀант Расул ву. Со Асадулла ву, Арцуев Сайханни. Вот, арцуевский порода. Хьарзи а йолуш, вевзар волуш ву. Молодцы, хӀорш дика кӀентий бу, хӀорш хӀун деш бара хьуна аьлча, со до охьакхиссина болу кхечара кехаташ, нихаш хаза тӀе а гулйина, хӀара кӀентий хаза цӀе а тесна, уьш дӀайохуш хаза ягош Ӏаш бара. Дика кӀентий бу. Иштта дика, дика хӀума де аша, нихаш ма кхисса аша, хаза шаьш дика гайта деза. Молодцы, дика кӀентий бу. Мегар ду. Дика ду тӀаккха шайн хаза самукъадаккха ловш а.